West Karbi Anglong Brenali Teronpi pen puthot Karbi Anglong arat aphan lam klarpipi. Brenali Teronpi lake inut hemepi lo. Setame labangso hemepi aphan son singnar abang chobai choke pensi alangphan bocherap detlo. Labangso aputhak rat atum kechokche Brenali Teronpi aphan akoi dokokji pu chemathasi puthot lam klar kipipon. Tangtang ton pen arjupon sinang. Tui kang ken. Oh, kene non aphi neli birta kirip thulong abang ke hedi. Oh, hapu pen non hem kedo a Teronpi abang he. Hala pen non alang ni alang lason lam kaningje pen non alang hanmer along kachaplut non neli aphi chethek thulong lok payat lo he. Anke laso arloso abang ke non neliphansi akechokche akoi nangpihup son ajalo neli chethek lok kachethek dam-i damlong non abang ke. Anke ladak adim neli non nanglitum aphan lam klar nangkachipi thuji alam abang ke lapu helo ho. Oh, nanglitum ta masi kechok kechokche ma nang-arjudun non ram mo, rat public atum anta all world ta theklongpo mati di. Non damtang an a-news anke arloso ta kechokche ta do pusi neliphan akoi nangkipi mati. Ansi non neli chobai bepinlo, akun je non neli nanglitum aphan lam klar nangkachipi aputhak pen neli kechokche asak bo dokok mate do pusitame neliphan arnam anat pen, ilitum Christian hiyan mati di. Neli ta Christian ke anke arnam nangpabisar nang dei, neli jongsi chobai pulo tangte hedi. Oh, nang-arjudun non neli anang thanpo, ha. Kecheng pen alam, kene he kecheng pen alam lo dei. Kecheng pen alam abang ke lapu helo nelitum WhatsApp Messenger pen chingkilo, Facebook pen, anke number chelonglo, chipilo, anke alang ta lapu arong, neli ta lapu arong Jirikindeng alang ta Deithor pu alam chingkilo, anke chepachinilo, neli ta alangphan messenger amonit pusi kehok kitin damsi alangphan chingkidetlo, neli ta neli chor thilo. Amatsi neli ta inut pirthe kevang hemepi ke pinan ichor dovek nangji mati di alang ke, neli ke alang hemepu pu nangchethan, nangpachobai nangpakingpet ajoine si neli ta ahok alam, neli ta tindetlo ho, neli ta kili ajoine lo labang ke. Apiso thilo pu nangchethan mate lason singnar ke. Oh, kalilo, labang ke neli, ne piso do, masa netum chekak daklo. Non sok ke-e apor anke 4 bosor nangkechoklo. Non sok kerot damlo, hala suhut ke sok ke-e apor 4 bosor ko. Anke non anke 4 bosor nangkechoklo. Anke neli chethanlo, laphan neli ke hemepi. Ahokpet alam lo. Hemepi ne pinan chithi ta 1 bosor anta ne kechok chelang. Hala neli chethanlo dei. Chethanlo alang ta o, pulo, ne ta ne piso ave kali do chitiroklo, non ke avelo. Non ke ne ke osomar banghini pen desi dochom hem. Ne ke arnivang ta gari longlok si kachovek, ne sopo abang ke sa kachothapdun akleng abang ke, arloso so abang ke, Dolamara hostel si kachobidun, ne ke hem si kaita. Ne det ne det kachotun chodang kecho kejun anta ne ke sempayok pa ne nuvet si kedo pala. Anke neli ta ne ke hemepi ne nuvet si kedo ne chor ne lok ave pusi neli ne ta ne somar banghini do ne ta bihek haklang ne abang ke ne pinan chithi ta ningkan isi anta avelang neli chethanlo dei. Anke anpat ke ladak adim anke lapu helo anke laso pinso aphin ke nai pusu ne ta ne chor ne lok ave apot, nang ta la-an lapu tangdetlo apot, itum hijan ke, kosonlo. Kepachorlok nangpo pu alam lo he. An neli abang ke pulo. Nang jongsi lapu pute nang si en unji ma, nang nephan nangke-en. Nang jongsi nangpiso do ave ne nangchinine apot. Nang jongsi ahok alam lapu. Chobai bepinlo ke. Oh, chobai belo pulo nephan. Pute, chepachinilo hadak vang nangsi tong nang pulo kachetong ta ne tumen hor chetong si ladak alang si ne hem vang si ladak rong thom akambura nangchetongdun si rong rup ne pei ne pu ne purjau ne pei ne phi ne phu atum an atum ta do. Anke ladak neli aphrang kechilot ahem achor pusi hem officer hai atum anta do chidum petlo anke laso ahut alang lahai hui alam nephan nangpachobai alam anta alang lahai hui angton ata jikar lam than dak alang nangpachobai keng thek ta kali laso ahut anke than dak kalilo. Kadokave all world nangpachobai la lano. Anke laso ahut arjulot tu. Nangli ladak kedoji ahok ma, dode ahok ma pulo, o neli ke chobai de si do ahok lo. Ladak kedovek pu nangtum ta, le pini la ne lokhai aphan ta, aphan ne lokhai aphan ta, pini pen ke nangli ta, neli ke ne ke singnar seta, ne sopo aphrang aphrang chu aput la lo pule, nangli kok po non si la dong aphan ta, jikar la than lo dei. Arjulonglo bo? Arjulonglo. Oh, anke laso ahut si pulo, latum ta, rong thom akambura ta nang lapu ahut si than si, la anke adak prang abang ke laso ahut hadak pen non arloso so laso kopi pen chikak dak Arloso oso abang ke hostel pen abang det dak hem chibikok si lang lapu Jirikindeng vanglo anke laso ahut hem ala ason lo pupo ke arloso oso abang ke hana chitunji ta. Hana chitunji pulo anparke gas amia di bihek ma the-o ma pusi kelangji tang ma. Amat ke lapu kardik amat ke asukan lapu kardik amatsi hala gas ami abang ke direct amahang uluk lo ta laso ahut. Amahang uluk amat ari aking sok ni chun lak sai de laso pin ta ave pin lo jat hem ten lo pu alang abang ke alang pu nelitum nangpaso bai pu nelitum gom chinine gom ave gom longle anke alang laso ahut phone chingkilo te bhera chak chak kilo laso laso dak anke o ne hem non lahai lapu lo problem. Lahai meeting sok pirthe, lahai ke-o bok telang lahai pu nelitum aphan alam nangkethan pu nelitum pi non kithi ma kereng ma. Nangtum non ne hem dam non ne pi ni angbong amat ni dak hadak ne hem ne sopi lapu lapu. Kesung kepho koson nang kepho ne hem si lele pote mo nangtum nephan risk nangpi-unji ma dai kuchu nangpi-unji ma nangtum la ne sopi keso nang nangpidunji ma payat lo ke. O anpare nelitum ma thakdunlo. O la-an ke un-e nelitum ke non number ke nangli ta non si ke first kevang lang. Ko nangli sopi lapu an aku tu nang kepho ko to ante jedang tha to. Non pai ko ke nangli ya te ko. An seta vangthu ma si non keso yojoni pen kevang thu ma si o kevang thu pop lo. Ne kedam pen nangpini angbong amat ke pura dak kachuru kacharlak anak leng ke-ong si kachuru kacharlak dak neli hem khatong a Jirikindeng. Kachuru ne non ma ne ke jinso ong. Bihek pen neli la neli sopi aphan lang kachu pathe ape ave te tata duk lang kereng ne chot chuphin pen ne chupang thang mathang. Kachuru ne ne mek methang kapachu. Kache be ne mek ne kejang kangtung ne bor methang ta palam lo he. Anpar lahai ladak pudam joilo an pen vangve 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 anke non la. Koson le pupo ke non la Durga Puja, non pining a Durga Puja he ho. La Durga Puja, Durga Puja aphrang vanglo, la Durga Puja aphrang vangde pen Durga Puja, Durga Puja aphrang vanglo, anpar neli ta han, ne ta ne somar do ko ko te pisi nang nang pusi nang. Ala neli bari han so ajar so do la jordetlo ali alang ta. O neli sopi, ne sopi atum non hadak hotel kedo atum, keso kupen arloso aso, laphan poisa kai si ekut tak si bang ave ji ne non ne damvek nangji puli pailelo. O, pote damnon pulo neli ta, laso ahut 7000 lodunlo de alangphan. 7000 ne hem pen neli riri pocket money pen alangphan 7000 apoisa lodunsi alangphan padapilo daithor. An daithor ta lele puke ala alang laso ahut he. Daithor ta, daithor ta lele do ke. Konat ahem lo ne apinu nephan nangkethan ke apinu ahem nangkethan anke ladak mesti Durga Puja ta lang idun pu anke ala sopi sopo aphan ta non aphi neli birta kedip thulong ke poisa pipe tang ho de neliphan nangkethan ke. Pinso oso aphan ta suri isi, arloso oso aphan ta suri isi ne poisa tekanglo amat. Non ne hem kevangji apoisa abang ke bari bhara dordedetlo, pajarlo yo alang ma nephan nangpu. Amat ke neli abang ta ahok chingkok ajoine poisa hem pen neli abang ke laso ahut neli ta Durga Puja poisa chepa-ik lap si neli ta. Oi kopulo ma alang non hem kevangji ne poisa ave pusi neli abang ke matha kesung hoi kali chupang thang pang thang neli poisa penap penap non ne kelo nangji anke ne konat ne non ne ke cash poisa ne konat chupang thang nangji ma pu neli ta hang athai ave. Kamatha kesung neli pongso, neli phu pongso ten laso ajo. Kamatha, kamatha ong ke neli ta poisa ke lahi lahi phone kachokol poisa kacholong thekthe si ladak. Non patumi nanglitum kevang ahem neli. Ladak neli se aphan se ote nangtum arong. Nangtum arong hadak do mo jem, group self help group along poisa kedam athai do ma. Pulo, o dobom, do seta ke-ong ke ave, seta ilitum ke itum duk duk det atum aphan ke poisa nangparang pai he. Seta 1000 vet ke nangparang muduji tangho pulo. Pote ti ajat aling, alat aling tang melo nangsen tha ni, nangkorpu abang imu vedet tangho. Pajarlo anpar nangsenlo neli ta senlo anke laso poisa he. Ajulong, o, laso poisa abang ke neliphan, kosonlo, alang le hem kevang-i gari bhara kave kali tangho. Ha hem apiso non Teronpi Monica Teronpi aphan si poisa la neli alangphan bang la choram chot apoisa si alangli, alangphan kesen si alang ha hem apiso aso aphan si poisa chepathai tangho laso poisa suri isi. Hala abang ke aning philo tangho. Phone pen nang konat si kedo ma vang serak o ne ke hem sang avelo, han avelo, an chumu avelo pulo. Amat alang abang ke ne piso en-etlo pu alang laso chethan thelang tangho de laso arloso aphan. Ne ke chethan-etlo si tin an chethan thelang tangho. So, ne non ladak si kedo ne chek thapbom. Ne ladak chek thapbom gari along chek lutbom lang. An laso poisa long te nangpipo, nangsenpo puchok pusi kipu pu. An ne abang ke ladak ne, ladak ne bang na choram chora poisa, ne kesen apotsi alang ha hem poisa suri isi vet kesen tangho. O non ke ne vang longle lang, ne dak kedo aman ne nangsang ave pulo tangte, la 1000 ave seta ne poisa nang send bom pu sang chonam mo pusi kipu. Anat ta poisa send lo, hala ta sang isi sang si chonam lo tangho. Non aphi neli ni folong si, ne along si ne lahai hui non aphi si kethek thu long dei. Bang nangkethan alam ta kalilo, neli si kethek longlo. Anke, an la, lahai hui neli non aphi si theklong, neli abang chematha lo, o ne la-an ke ne lam class chipi pete nephan ke kadokave ta nephan sa kechokche nangkoi hukpo pusi non neli nanglitum aphan lam class nangchipi. Anke non lapu, non alang la-an kechokche thedunglo apot neliphan ta alang nangpachobai lo, la-an la-an lo. Alang neli chematha thailo, neli ke dukvok ke, inglong aso ke, amat alang nephan non nangkevi thu abang ke nephi nangkangsir paya the, nephi nangkangsir lapen nephu nangpahai no, nephan nang tension nangkipi pajat he, anpar ne non aphi abang ke ne porjat atum anta kroikre lo, chakchelo, amat neli ta, neli det chakbong pate neli ta thekthedet je apot netum chingvai thailo, amatsi non abang ke neli abang ke accept thekthelo alangphan. Nangliphan abang ke nangli ahin atum abang ke accept thelo. O neli det le ke accept se kalilo, sob, nelitum ningve ningdam nelitum chingvai laplo, anke accept, la-an ke accept nangnelo, ne lahai ne langtha jo, nangphan poisa nang, ne kevang-i bahara poisa ave nang send tu pulo, la nangkesend, nang ta bang along choram chok apoisa, nangkesend, kesend apoisa ta apiso masi chepathai ke laso ahut jo la ne lang non pulo neli ta langlo. Anke lapu lapu helo lapu, anke lasi nelitum ke non accept thekthelo. Alang lapu religion alam chethan lap asonte thangtheji mene seta non lang chobai chokai pen lok te alangli nephan nangchingki ahut apirthe kehon-i ke la. Alap amat nelitum ke accept thekthelo per, laso apot nangli lahai hui apot net nang upload pivek nangji sayar lo. Acha, nangliphan nangkechobai ke haladak kevang ke, mane apiso inutvet pu tong nangchethan ma, banghini lo pu tong nangchethanlo, lapen kechobai ason ko-an do? Apiso alam lapu helo. Neke nepiso inutvet lang. Non la Monica Teronpi pen abang he. La Monica Teronpi pen la inutvet lang, anke lapen ta neso inut nangchethan the dei. O, banghini bisan chethan la aphrang Kropi ke Tekang aso lo bon. Pinso arloso inut pu anak puna nephan nangchethan. Neso ke pinso arloso inut lo, ne non aphi ke-en ke Teronpi. Ala pen ta chekak lo, non netum dia se dochom. Lapu-an ver nangchethan nangpachobai abang ke la apiso alam abang ke. Chok. Lapu helo. Anasi nangli lapu net la YouTube along lapu upload chok anat ke chokche. Lapu la ne follow nangpathan pivek nangji. Chok, chok. Hadak. Ne follow hai hu nang upload pidun tha, nangthan pidun tha pajar lo.